E haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Nō reira, ʻoutou tē mātau i te ʻāpeʻe mai i teie nei rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī i tō tātou fārereiraʻa i roto i te iʻoa o te Atua mau. ʻOutou, nō te taime mātāmua ʻoutou i ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa tō te mau motu ʻo tē ʻāpeʻe atoʻa mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. Mau motu nō Raro Mataʻi, nō Niʻa Mataʻi, nō Tuhaʻa Pae, e Tuamotu, e te fenua ʻEnana. Tei roto paha ʻoutou i tō ʻoutou nei fare, ʻaore rā, tei roto i tō ʻoutou nei fauraʻo, ʻa tere noa ai, ʻa faʻaroʻo noa ai, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, pēneiaʻe tō roto ʻoutou i te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā i te fare utuuturaʻa maʻi. Rau noa atu te vāhi tei reira ʻoutou, ʻia nehenehe te aroha mau o te Fatu ʻia ʻāpeʻe mai ʻoutou i te roaraʻa o teie nei faʻanahoraʻa tā tātou nō teie nei mahana. Māuruuru, māuruuru i te ʻāpeʻeraʻa mai ia mātou, te roaraʻa o teie nei mahana, teie nei faʻanahoraʻa nō teie nei mahana. E ʻia tīaʻi mai te Atua ia ʻoutou. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nā te rēni natirara, Facebook ānei, ʻaore rā YouTube. Terā mai te aroha o te Atua i roto atoʻa ia ʻoutou i teie nei taime. Mai te peu ē, e manaʻo tō ʻoutou, mai te peu e uiuiraʻa tā ʻoutou hinaʻaro e faʻatae mai, ʻaore rā hinaʻaro tō ʻoutou e fārerei i te hōʻē nō te haʻamāramarama atu ia ʻoutou, roto i te uiuiraʻa tā ʻoutou e manaʻo ra, ʻa niuniu noa mai i te nūmera 40 45 59 60. ʻAore rā, te mau feiā ʻāpeʻe mai ra nā te natirara, pāpaʻi noa mai. Tē vai ra hoʻi te taʻata e faʻanahohia, e nāna te reira e haruharu mai i tō ʻoutou mau manaʻo. I teie poʻipoʻi, mātou ā te mau rōti, ʻo vau nei ʻo Adeline, tae noa atu te taeaʻe Anselme pihaʻi iāʻu, tae noa atu atoʻa i te ʻorometua Manate, nā te fenua ʻEnana roa, nā Nukuhiva roa mai, e ʻāpeʻe mai i te faʻanahoraʻa, e te rauti-atoʻa-raʻa mai, e te haʻapaʻo pitopito ra, tō tātou ia taeaʻe Manuʻa. Terā mai te mau nūmera, te nūmera tā ʻoutou e hinaʻaro e faʻaʻite mai tō ʻoutou manaʻo, teie te nūmera, 40 45 59 60. Teie nei, te taeaʻe Anselme, e aha tō ʻoe huru i teie poʻipoʻi? ʻOia, māuruuru roa, tuahine Adeline, māuruuru te Fatu, te ora e hōroʻa faʻahouhia mai, e hinaʻaro atoʻa nei e faʻatae te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te feiā e faʻaroʻo tāmau mai nei, te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia maitaʻi e tauturu mai te Atua ia tātou i te parau mau nāna, tae noa atu te ʻorometua Manate i Nuʻuhiva mā, ʻia maitaʻi tō tātou fārereiraʻa. Māuruuru, ʻorometua, e aha te huru i reira? Mea maitaʻi, mea maitaʻi roa, ka ʻoha nui, ʻia ora na pauroa tātou, te fārereiraʻa i roto i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia tīaʻi mai te Atua ia tātou, i roto ia te faʻanahoraʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, te mau feiā atoʻa tei faʻaroʻo mai, tei mātaʻitaʻi mai, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Māuruuru, ʻorometua, tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori? Hou tātou e haere atu i mua, nā tā tātou ʻorometua i te reira e haʻamaitaʻi mai tātou i te pure. Pure tātou i te Atua, tō mātou Metua i te raʻi teitei, tae noa atu ia ʻoe, Ietu Metia, te Tamaiti, e te Vārua Maitaʻi, e tae noa atu i te mau merahi, ʻoaʻoa rahi tō mātou i te fārereiraʻa ia ʻoutou, tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa. E tē tītau nei mātou ia ʻoe te Vārua Maitaʻi, ʻia niʻiniʻi mai tō ʻoe mana, tō ʻoe paʻari, i niʻa iho ia mātou, e tae noa atu i niʻa iho i tō mātou mau taeaʻe mau tuahine. Arataʻi mai ʻoe ia mātou i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa, e hōroʻa mai ʻoe te ʻite e te māramarama, ʻia araʻaraʻa maitaʻi te mau manaʻo atoʻa e faʻaʻitehia i teie poʻipoʻi. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, tae noa atu te mau feiā atoʻa, i muri mai te mau pitopito, nō te haʻamaitaʻi, e nō te faʻaʻite atoʻa i teie nei ʻevaneria tā mātou e faʻaʻite nei. I roto i te iʻoa o Ietu, i pure mātou ia ʻoe i teie nei, e a muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua nō tō tātou nei pure. Inanahi ra, ʻua ʻite mai tātou i te tumu parau, ʻa haʻamori i te Atua poiete. ʻAhani, te taeaʻe Sam, ʻa review mai na te ʻohipa tā tātou i paraparau inanahi ra. ʻOia mau, māuruuru tuahine Adeline, nō teie nei taime faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te tumu parau inanahi nei. Tei roto hoʻi ia tā tātou ʻīrava tāmau, ʻīrava tumu i te ʻApotarupo pene 4 ʻīrava 11, e nā ʻō ra ē, e au te hanahana ia ʻoe, e te Fatu, e te tura, e te mana, nā ʻoe hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, e i hāmanihia ai rātou ra. E te ʻīrava tumu i niʻa hoʻi tā tātou tuatāpaparaʻa ra, terā hoʻi ia roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 7, e te tuhaʻa hopeʻa ra, e taiʻo pāʻatoʻa tātou te ʻīrava. Terā rā i te piʻi-hua-raʻa te merahi ē, e te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E te tuhaʻa i haʻapaʻohia mai nō tātou inanahi nei, terā ʻīrava nā ʻō ra, e haʻamori ʻoutou iāna, i te hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. E te Atua poiete, tā tātou ia e tuatāpapa, tā tātou ia e hiʻo mai inanahi nei. ʻOia, e aha tāna ʻohipa i poiete? I roto noa hoʻi teie ʻīrava i te ʻApotarupo nei, tē nā ʻō ra, ʻo tei hāmani i te raʻi. Nō reira, ʻia hiʻo nei tātou te parau i niʻa i te raʻi, ʻia nānā tō tātou mata i niʻa, tē vai nei te mau fetiʻa, te mau paraneta atoʻa, tei roto rātou i tō rātou faʻanahoraʻa, i roto i tō rātou ao, i roto i tō rātou tereʻa, ʻo te Atua tei hāmani i te reira. E muri mai tē nā ʻō ra te ʻīrava, e te fenua, ʻoia hoʻi parau ia tātou, tō tātou nei paraneta, te Atua atoʻa tei hāmani, tei poiete mai i te reira, i roto i tōna ʻite paʻari, nā roto i tāna ra parau. Nō reira, mea taʻa ʻē te parau te oraraʻa i roto i te raʻi, mea taʻa ʻē te oraraʻa i roto i te fenua nei, e i niʻa i te fenua nei, tē vai atoʻa ra te tahi vāhi e faʻataʻa ra ia tātou i te fenua, e tō te tai. ʻOia hoʻi te tai, i roto i teie moana rahi haʻati atoʻa nei teie paraneta i tō tātou, nō te mau ʻanimara ia, te mau iʻa e ora ra i reira. ʻO te Atua, ʻo te Fatu, ʻoia atoʻa tei hāmani, tei faʻataʻa i tō rātou oraraʻa, e tei tāʻotiʻa i te vāhi e raʻehia te miti. Te parau nei mau ʻaivānaʻa, mea menemene tō tātou nei paraneta. E ʻaita nei tātou e uiui ra, mea nāfea paʻi ia teie miti, ʻaita ʻōna e purehu atu i te tahi vāhi. ʻĀreʻa rā haere mai te miti i te pae tahatai, te ʻotiʻa tā te Atua e faʻataʻa nōna, ʻua faʻaea ʻōna i reira. E tae noa atu i te mau pape pihaʻa ra, te mau pape e pihaʻa mai, nā roto, mai raro mai te fenua, mea nāfea, e aha paʻi te pāmu, tā te nehenehe e faʻahōhoʻa. E nehenehe paʻi te mau pape pihaʻa i māhia mai niʻa. Tē faʻaʻite mai ra te Pīpīria, ʻo te Atua tei hāmani i te raʻi, te fenua. Nāna te reira mau faʻanahoraʻa e haʻapāpū mai. E ʻo ʻōna, taua Atua poiete ra, tei au ia tātou i haʻamori. E tē vai ra hōʻē piʻiraʻa hanahana tā te Atua e hōroʻa mai ia tātou nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. E aha te tumu? Nō te mea, i roto i teie tau nei tā tātou e ora, tē vai nei te mau ʻite paʻari, mau ʻaivānaʻa e parauhia, te mau ʻite ʻihi, e parau nei ē, mea tupu noa mai teie nei ao. E mea tupu noa mai, e parau nei paʻi ia tātou mea tupu noa mai, mai te ohi ʻuru ia e tupu mai ʻōna. Mea, ʻua ʻite ra hoʻi ia tātou ē, faʻahou ra mai e ohi ʻuru, nō roto mai hoʻi ia te tumu ʻuru, e ʻere paʻi ia te mau mea atoʻa mea tupu noa mai terā te huru. Tē vai ra ia tōna tumu, e te tumu ʻuru te haʻamataraʻa, nā te Atua te reira mau mea atoʻa i hāmani mai. E tē ʻite ra tātou, ʻua faʻahiʻohia tātou i te puta Tenete, te parau nō tō te Atua hāmaniraʻa mai i teie nei ao, haʻamauraʻa mai i te paraneta, te mahana mātāmua, te piti te mahana, te toru, e tae roa mai te ono. E ʻia tae mai te hitu o te mahana, ʻua faʻataʻa te Atua te reira mahana haʻamanaʻoraʻa, ʻua faʻaea te Atua i tāna ʻohipa, ʻua haʻamaitaʻi, e ʻua haʻamoʻa i te reira. E tē piʻi mai ra te Atua ia tātou ē, e haʻamori ʻoutou iāna i te hāmani i te raʻi, te fenua, ʻoia hoʻi te Atua poiete. Tāna i faʻataʻa, roto nā mahana e ono. ʻUa riro ia haʻamaitaʻiraʻa i tō tātou oraraʻa, tā tātou e fānaʻo nei, ʻāreʻa rā te hitu o te mahana, riro i te reira e mahana haʻamanaʻoraʻa nā tātou, ʻoia tō te mana i poiete, e tae mai ai tātou i teie nei ao. ʻO ia, te reira noa te tahi mau manaʻo tā tāʻu hinaʻaro e review mai nō tātou ia nanahi nei. Māuruuru e taeaʻe Sam nō teie parau, nō teie mau haʻamāramaramaraʻa, e ʻohipa tā tātou e parau atu inanahi, i ʻāparau inanahi ra. Māuruuru. E ʻorometua, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo i taua review ra, taua mahana taʻa ʻē ra, tā te Atua i haʻamau mai i roto i te poieteraʻa? E, māuruuru maitaʻi, mai tā tātou i ʻite inanahi ra, teie mau mahana tā te Atua i poiete i teie nei ao. Mai terā hoʻi tā te taeaʻe Anselme faʻaʻite ra ia tātou, ʻua pāpū maitaʻi tā te Pīpīria i faʻaʻite ra, e hia hora, e hia mahana, tō te Atua poieteraʻa i teie nei ao. Mau mahana tiʻa teie, mai te tahi topaʻaraʻa mahana tae atu i te tahi topaʻaraʻa mahana, hōʻē ia mahana tā te Atua i poiete i te ao. E ʻua ʻite tātou ē, i roto i nā mahana e ono tō te Atua poieteraʻa, ʻaita te Atua i poiete noa i te mau ʻohipa e riro ʻōna i vaiiho noa ai. ʻAita, ʻua tae te hituraʻa o te mahana i pārahi ai te Atua, hiʻoraʻa te Atua te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave, e ʻua parau atu ra te Atua ē, mea maitaʻi roa. Tē ʻite ra ia tātou ē hōʻē paʻi Atua, tei fātata ia tātou, tei rave te tahi mau faʻanahoraʻa nō tātou, e tē fānaʻo atoʻa nei tātou i teie mahana, i teie natura tā te Atua i poiete. Teie nei, nō tātou i teie mahana, terā Atua, e ʻere hōʻē Atua, nā hea parau, hōʻē Atua tā tātou e haʻamori nei i teie mahana, e rāʻau ānei, e ʻōfaʻi ānei, e Atua moʻa ra, e Atua ora, e Atua poiete. I roto i tō tātou nei feruriraʻa, nehenehe atoʻa te taʻata e poiete, e hāmani i te tahi mau ʻohipa, terā rā, te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te Atua poiete, ʻaita hōʻē aʻe faʻanahoraʻa i muri mai te poieteraʻa. Mai tā Anselme faʻaʻite ra, mea nā roto noa ia i te parau, mea nā roto noa i te parau i hāmani ai te Atua i teie nei ao, i poiete ai te Atua i teie nei ao. Nō reira, tē ʻite ra tātou te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te Atua poiete, e te mau atua o teie nei ao. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo noa ra ia tātou, terā Atua ʻo tā tātou e piʻi noa iāna te Atua, ʻo Iehova, ʻaita ʻōna i hinaʻaro noa e hāmani, e poiete i te mau mea anaʻe, hinaʻaro atoʻa ra ʻōna e faʻaʻite i tōna hanahana i roto ia tātou. Tā tātou ia e hiʻo mai i teie mahana, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru, māuruuru ʻorometua. Tā tātou tumu parau nō teie mahana, ʻoia hoʻi, te hōʻē Atua i pīhaʻi iho iāna. Te hōʻē Atua i pīhaʻi iho iāna. Te uiraʻa mātāmua. Mai te hea te huru o teie Atua o te poieteraʻa? Mai te hea te huru o teie Atua o te poieteraʻa? ʻAhani, te taeaʻe Sam, nehenehe ānei e hōroʻa mai te tahi manaʻo i te reira, taua Atua poieteraʻa ra? ʻOia, māuruuru, i niʻa hoʻi te parau, te mana o te parau o te Atua, mea rahi te manaʻo nehenehe e mahuti mai. E toru noa rā vāhi tāʻu hinaʻaro e tāpeʻa mai nō tātou i teie uiraʻa. Nō reira, te Atua, te mau vāhi atoʻa ʻōna. E ʻitehia ʻōna te mau vāhi atoʻa. Nō te mea, te Atua tei hāmani, tei niʻa aʻe ʻoia i te mau mea atoʻa tāna i hāmani. Mai niʻa mai te mau paraneta, tā tātou, te taʻata nei, e ʻore e ʻite tōna ʻōtiʻa, tei niʻa muri, tei niʻa atu ā te Atua. E tae mai roto i tō tātou nei paraneta e te fenua nei, te tahi noa ia māʻa tuhaʻa roto i teie univera tāʻatoʻa e vai nei, te Atua, tei reira atoʻa te Atua. E te Atua tō tātou, e Atua mana hope. E roto i te mau parau nō te hāmaniraʻa te Atua i teie nei ao, nā roto noa i te parau. Parau ʻōna, ʻaita ʻōna e faʻaʻohipa i te mau matériel, ʻia parau ʻōna, ʻua tupu mai, ʻia au tāna e faʻataʻa, ʻia au tāna e feruri. Nō reira, te Atua ia tā tātou e haʻamori nei. E te tahi atoʻa tuhaʻa nō te Atua, e Atua ʻite hope. ʻUa ʻite ʻōna te mau mea atoʻa, ʻaita hōʻē mea e moʻe i te Atua. Nō reira, tōna ʻite, tōna ʻāvahi, ʻua hau aʻe te mau ʻaivānaʻa atoʻa o te fenua e vai nei. Nō reira, ʻua hau aʻe te Atua, te mau atua, e Atua pūai, e Atua mana hope, e Atua tei pīhaʻi iho atoʻa ʻoia, tei roto ʻōna i te mau mea atoʻa tāna i hāmani, tē haʻapiʻi mai nei ʻoia, nā hea rā i ʻatuʻatu te reira mau, teie oraraʻa tā tātou e haere nei. Māuruuru te taeaʻe Sam. ʻOrometua, tē vai ra tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie uiraʻa? E, māuruuru maitaʻi. Teie Atua o te poiete, e ʻere paʻi hōʻē Atua tei faʻataʻa ʻē iāna i te mau mea tāna i poiete. Te auraʻa, ʻua haere roa mai terā Atua tei hāmani i te mau mea, ʻua ʻomo atoʻa ʻōna iāna iho i roto i taua poieteraʻa. Faʻaʻite ra ia tātou ē, e ʻere paʻi e terā Atua poiete, mai te hōʻē Atua, eʻita ʻōna e nehenehe e ʻānoʻi i roto i te taʻata. Eʻita ʻōna e nehenehe e ʻānoʻi i roto i te mea tāna i hāmani. Tē ʻite ra ia tātou ē, mea piri roa terā Atua tō tātou. E auraʻa parau, tōna huru, te huru o terā Atua, e Atua here, e Atua aroha, e Atua mea au nāna e ʻāmui i roto i tōna nūnaʻa, e ʻāmui i roto i te mea tāna i poiete. Nō te faʻaʻite ra ia tātou ē, rave rahi mau faʻanahoraʻa i roto i teie nei ao, tē faʻaʻite ra ia tātou ē, mai te peu ē hōʻē taʻata, e tiʻaraʻa teitei tōna, eʻita ʻōna e nehenehe e ʻāmui mai, eʻita ʻōna e nehenehe e ʻānoʻi mai, i roto atu ā ia te tahi mau faʻanahoraʻa a te taʻata nei. Teie rā Atua. Mai te peu tē parau ra taua merahi i roto i teie nei ʻīrava tā tātou. ʻA mataʻu i te Atua e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna. E aha ia tōna auraʻa? Tōna auraʻa, tē poroʻi atoʻa mai ra teie mau merahi, e hoa here mā. ʻA haʻamori ana tātou i terā Atua tei poiete ia tātou. Hinaʻaro atu ra paʻi terā merahi e faʻaʻite ia tātou ē, te hiaʻai rahi o terā Atua poiete, tōna ia hiaʻai e fātata atu ā ia tātou i teie mahana. Nō reira terā merahi parau ē haʻamori ʻoutou iāna, ʻo tei hāmani i te mau mea atoʻa. E aha te tahi poroʻiraʻa, e aha te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai? Maoti rā, teie Atua o te poieteraʻa, eʻita ʻōna e faʻaea noa i niʻa iho i tōna terōno, eʻita ʻōna e faʻaea noa i tōna vāhi moʻaraʻa. E fātata mai hoʻi ʻōna ia tātou nō te mea, teie nātura tāna i poiete nō tātou, nō te faʻaʻiteraʻa ē tōna ʻāʻau tei piri roa ia tātou. E nō reira, e hōhoʻa atoʻa terā o te hōʻē metua tāne, tei here, tei aroha i tāna mau tamariʻi. Eʻita ʻōna e parau noa te tahi mau parau, e fātata mai hoʻi ʻōna ia tātou, e fātata mai hoʻi ʻōna i te mau feiā atoʻa o tāna i hāmani. E nō reira, ʻoaʻoa rahi ia tō tātou i teie mahana, nō te mea, terā Atua, eʻita ʻōna hinaʻaro noa e faʻaea i tōna terōno, i tōna pātireia. ʻUa tītau ra te Atua ia tātou, ʻia haʻamori tātou iāna, ʻia haʻafātata atu ā tātou iāna i teie mahana. Noa atu e parau paha tātou ē, ʻaita hoʻi te Atua e pārahi mai iho ia tātou. Eʻita hoʻi ʻōna e pārahi tino roa mai. Terā rā, tōna ra ʻāʻau, tōna manaʻonaʻoraʻa ia tātou, tei pihaʻi iho ia tātou. I parauhia ia tātou i teie mahana ē, terā Atua, ʻua tae roa mai i roto i teie nei ao. ʻUa tae roa mai i roto i teie nei ao, nō te aupuru ia tātou, nō te faʻaʻite ia tātou te ʻēʻa, ʻia rave tātou i taua parau, i roto i tō tātou ʻāʻau, mā te haʻamaitaʻi atu iāna, e te haʻamaitaʻiraʻa atoʻa te ʻohipa tāna i pūpū i roto i tō tātou rima. Terā rā i te tahi manaʻo. Māuruuru ʻorometua. Te hōʻē Atua i pīhaʻi iho roa ia tātou. ʻAhani te taeaʻe Sam, e aha tā te Torinetia 2, pene 5 ʻīrava 17 e faʻapāpū mai ra ia tātou? ʻOia, māuruuru. Torinetia 2, pene 5, ʻīrava 17, tē nā ʻō nei te taiʻoraʻa. Tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. ʻUa ʻore te mau mea tahito ra, inaha, ʻua riro te mau mea atoʻa ei mea ʻāpī. ʻOia mau, ʻua faʻaʻite mai te Pīpīria ia tātou, ʻua hara te taʻata nei, e ʻua taʻa ʻē te taʻata i te Atua, nā roto i te hara tāna i rave. E ʻāreʻa rā, tāʻu e hiʻo ra i roto i te ʻīrava, ʻaita paʻi te Atua i faʻaruʻe ia tātou, i tā ʻorometua Manate parau ra, e ʻanaʻanatae mai nei, e Atua aroha ʻoia, tē haʻapaʻo mai nei ʻoia te mau mea atoʻa tāna i poiete, tae roa mai ia tātou te taʻata nei. E nō reira, tō tātou hararaʻa, te hararaʻa te taʻata nei, ʻua taʻa ʻē ʻōna i te Atua. E tē ʻite mai tātou, e ʻere paʻi tātou tē haere i ʻimi atu i te Atua. Te Atua rā tē pou roa mai, nā roto ia Ietu, tē haere roa mai i te fenua nei, e faʻaʻite mai ia tātou te aroha mau o te Atua Metua. E te taime rā te taʻata hara nei e fāriʻi ai ia Ietu Metia, tē nā parau ra ia Pauro ē, te ʻīrava, tei roto anaʻe te taʻata i te Metia ra, ʻua riro ia ei taʻata ʻāpī. Terā nātura hara, terā nātura ʻino, terā nātura viʻiviʻi, roto i te oraraʻa i te hara, e nehenehe te reira ʻia tauihia. Nō te aha? Nō terā mea, te Atua iho tē haere mai, nō tōna here, tōna aroha, e haere mai, nō te piʻi faʻahou ia tātou, ʻia hoʻi iāna ra. Nō reira, te parau nō tō tātou faʻaoraraʻa, e ʻere nā roto i te tahi mau faʻanahoraʻa tā te taʻata e rave. E nō reira atoʻa ia te ʻApotarupo i faʻaara ʻūʻana mai ia tātou i te anotau hopeʻa, e haʻamori ʻoutou iāna, e tē hāmani i te raʻi, i te fenua, i te tai, i te pape pihaʻa ra. ʻO te Atua poiete. ʻĀreʻa rā teie mahana nei, mai tā tātou e faʻahiti ra, ʻua rau te Atua i roto i teie nei ao. ʻIa haere tātou i te mau fenua ʻĀtia, tē vai ra tā rātou faʻanahoraʻa i roto i tā rātou haʻamoriraʻa. ʻAita te taʻata Tahiti i ʻite mai e aha te reira faʻanahoraʻa tā rātou, ʻua ʻite reira, mea nāfea rā te reira Atua. Tāna faʻanahoraʻa, tāna arataʻiraʻa. ʻIa haere tātou i te fenua ʻArapia, tē vai atoʻa ra tā rātou huru haʻamoriraʻa. Teie nei, e te tahi taime, tē parau nei tātou, ā, hōʻē Atua. ʻAita. Mea taʻa ʻē te Atua tē hāmani i te raʻi, i te fenua, i te tai. Mea pāpū maitaʻi ʻōna, e Atua mana hope, e te mau mea atoʻa e vai nei, tei niʻa aʻe te Atua. E roto rā i tōna tiʻaraʻa, e Atua roto i tōna aroha, Dieu amour, terā aroha, terā here tōna, ʻua haere roa mai ʻōna e fārerei ia tāua te taʻata nei. E aha paʻi ia tā tātou pāhonoraʻa? Te tahi paʻi ia manaʻo, mai te parau mai nei rā Pauro, ʻia fāriʻi anaʻe tātou i te Mesia, ʻua riro ia tātou e taʻata ʻāpī. E taʻata ʻāpī ʻia taureʻareʻa faʻahou mai. Terā rā huru hara, terā huru viʻiviʻi, terā huru ʻino, keteʻoteʻo pauroa, e nehenehe te reira ʻia tauihia i roto i te huru marū mai tā Ietu atoʻa ra. E tautoʻoraʻa te reira, e ʻaroraʻa te reira nā tātou i te mau mahana atoʻa, e nehenehe rā, nā roto ia Ietu, e ia Ietu anaʻe. Nō te hoʻi atu i te Metua ra. Māuruuru te taeaʻe Sam. E Atua pihaʻi iho roa ia tātou, ʻahani ʻorometua, tātara mai nei ʻoe i te Taramo 139, ʻīrava 15 tae atu i te 18, e aha tāna e parau ra. Taramo 139, ʻīrava 15 e tae atu i te 18. Taramo 139, ʻīrava 15, e tae atu i te 18. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻĪrava 15. Tōʻu nei huru, ʻaore ia i moʻe iā ʻoe. ʻA hāmanihia ai au i te vāhi moʻe ra. E ʻa rave nehenehehia ai i te vāhi haʻehaʻa o te fenua nei. 16, ʻua ʻite tō mata iāʻu i tōʻu vai-oti-ʻore-raʻa ra. E ʻua oti tōʻu mau mero atoʻa ra i te pāpaʻihia i roto i te puta nā ʻoe. I te mau mahana atoʻa te raveraʻahia, e ʻaore roa te hōʻē i toe. ʻO te maitaʻi o tō mau manaʻo iāʻu nei, e te Atua ē, e te rahi roa raʻa o tō mau manaʻo ʻia taiʻohia ē. E te ʻīrava 18, ʻia taiʻohia e au ra, e rahi ia te reira i te one tahatai, e ʻua ʻaro anaʻe au ra, tei pihaʻi iho ā vau iā ʻoe. Mea araraʻa maitaʻi te mea tā Tāvita e faʻaʻite ra iā tātou i teie mahana. E? ʻUa ʻite ʻana te Atua iā tātou. E ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i terā mau ʻohipa, e ui paʻi tātou i teie poʻipoʻi ē. E aha paʻi terā mau ʻohipa nehenehe? Terā mau ʻohipa, tō tātou ānei huru, tō tātou ānei manaʻo, tō tātou ānei feruriraʻa, te mau parau ānei tā tātou e parau nei, mai tā Pauro e faʻahiti ra i roto i te Torinetia 2 pene 5 i te ʻīrava 17, e riro mai tātou ei taʻata ʻāpī. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, e aha paʻi te mau mea ʻāpī? Mau mea ʻāpī, mau ʻohipa ia e navenave ia i te mata ʻia hiʻo. Teie mahana, mai te peu e hiʻo tātou, e mea ʻāpī teie nei pereʻoʻo, tō mea. E tupu te hinaʻaro i roto i tō tātou ʻāʻau, hinaʻaro atoʻa tātou i te reira, e ʻere ānei? Tē ʻite ra tātou i te mau mea ʻāpī atoʻa e vai nei i roto i tō tātou oraraʻa, mea ʻanaʻanatae hoʻi te ora, mea ʻanaʻanatae hoʻi te mata ʻia hiʻo, mea ʻoaʻoa atoʻa i te ʻāʻau. I ʻō nei, ʻia parau anaʻe te Pīpīria, mea ʻia parau anaʻe Taramo i teie Taramo, maoti rā, ʻia hiʻo tātou i te mau mea ʻāpī, e nehenehe hoʻi, mea nehenehe hoʻi ʻia hiʻo. Tōna auraʻa, mai tā Anselme e faʻahiti ra nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia fātata atu ā tātou i pīhaʻi iho ia Ietu Metia. E aha te ʻohipa e tupu i taua taime ra? E riro mai tātou ei taʻata ʻāpī. E aha ia terā ʻāpīraʻa? Terā ia ʻohipa tano ʻore, eʻita atu ra tātou e rave faʻahou i te reira. Tōna auraʻa, mai te peu e faʻaātea tātou i te hara, piri atu ai tātou i te Atua, e ʻere faʻahou te mau ʻohipa tahito tā tātou i rave nei. E rave rā tātou i te mau mea ʻāpī, te mau mea au nā te Atua, te mau mea e auhia i te taʻata ʻia hiʻo atu. E nō reira i teie mahana, tē piʻi nei te Atua ia tātou, ʻia fātata atu ā tātou i pīhaʻi iho ia Ietu. Nō te mea ʻaita te Atua e hinaʻaro ʻia fātata atu ia tātou, hinaʻaro te Atua e ʻoʻomo roa iāna i roto ia tātou. Hinaʻaro te Atua ʻia ʻahu mai tātou iāna iho. ʻIa nehenehe te mau feiā atoʻa e haʻati nei tātou, i tō tātou ānei mau fētiʻi, tō tātou ānei mau taʻata tupu, ʻia hiʻo mai ia tātou ē, mā te parau ē, e taʻata ʻāpī teie. E ʻere atu ra ʻo Manate teie. E taʻata ʻāpī rā, e ʻāpī i roto i te aha? E ʻāpī i roto i te manaʻo, e ʻāpī i roto i te parau, e ʻāpī i niʻa iho i tōna huru e ravehia. Nō reira, mea raraʻa maitaʻi tā Pauro, e tā Tavita hinaʻaro e faʻahiti ra nō tātou i teie mahana. E nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, nō reira te Atua i parau ē, e haʻamori ʻoutou i terā Atua. Nō te aha? Nō te mea e ʻitehia te tahi ʻāpī i roto i te mau feiā atoʻa, tei tāpiri, tei faʻaea, tei pūhapa i roto i terā Atua, ʻo tei piʻihia i teie mahana te Atua poiete. E taua Atua poiete, i teie mahana, ʻo te Metia ia. Mea rahi te mau ʻīrava i roto i te Pīpīria e faʻahiti ra te parau nō terā Atua poiete. E terā Atua poiete, taeaʻe Anselme, tae noa atu, tuahine Adeline, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou. E ʻere ʻōna i te vāhi ātea. Tei niʻa ʻoia i tō tātou fenua, tei roto roa ia i te papa o tō tātou ʻāʻau, i te pūhaparaʻa. Nā tātou rā e ʻimi iāna, nā tātou rā e fātata atu tātou iāna, e reira ʻōna e faʻaʻite mai ai iāna. Terā rā ia te manaʻo. Māuruuru e te ʻorometua, e parau tiʻa te reira, faʻaʻāpīhia, tē vai ra te hiʻoraʻa i te Pīpīria, mai iā Aperahama, ʻo tei riro mai Aperahama, mai iā Iatopa, ʻo tei riro mai Iteraera. Te tahi mau hiʻoraʻa, mai iā Tara, iā Hatara, iā Taraʻi. Iā Taraʻi, ʻo tei riro mai Tara. Te tahi mau hiʻoraʻa. ʻAhani, te taeaʻe Anselme, teie Atua i pīhaʻi iho roa ia tātou. E aha tā te ʻOhipa, pene 17, ʻīrava 27, e faʻaʻite mai ra? ʻOia, māuruuru, tuahine Adeline, ʻOhipa pene 17 e te ʻīrava 27. Tē nā ʻō ra pāpaʻiraʻa, ʻia ʻimi rātou i te Fatu. Pēnei aʻe ʻo te perehahu atu rātou iāna e ʻite atu. ʻAita rā ʻoia i ātea ʻē atu ia tātou atoʻa nei. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, tē ʻimi ra paha tātou ia Ietu. E manaʻo tātou haere tiʻahia e ʻimi ai i terā vāhi, terā vāhi, ʻaore rā i roto i terā pātireia, terā pātireia, e tē parau mai nei ʻo Pauro ē, ʻimi noa atu ā tātou i te Fatu. E pēnei aʻe paha tē perehahu nei tātou, e te pae hopeʻa tē nā ʻō ra ē, ʻaita rā ʻoia i ātea ʻē atu ia tātou atoʻa nei. Tei pīhaʻi noa Ietu, e nō reira te tiʻaraʻa paʻi o te Atua poiete, te Atua mana hope, e roto i te taʻo te reo farāni, omniprésent. Tei niʻa ʻoia te mau mea atoʻa tāna i hāmani. E tē haʻapaʻo mai nei ʻoia i te reira mau mea atoʻa, tae roa mai ia tātou te taʻata nei. Nā te Atua tātou i hāmani, e tē haʻapaʻo mai nei te Atua ia tātou. E tātou paha ia teie perehahu nei, nō te ʻite ʻore, e tē haere tiʻa ra tātou hia e ʻimi ai. Tē faʻaʻite mai nei Pauro, tei pīhaʻi iho roa te Atua ia tātou. Nā tātou e ʻimi, ʻo ʻōna te mana hope i mau vāhi atoʻa. Nā tātou rā e ʻimi iāna, e ʻaita atu, e nā hea puta, e arataʻi ra ia tātou, e ʻitehia Ietu, maori rā tāna pāpaʻiraʻa moʻa, ʻoia hoʻi te Pīpīria. E te parau ra roto i te Ioane pene 5, ʻīrava 39. Tē ʻimi na ʻoutou i parau pāpaʻihia ra, e tē manaʻo ra ʻoutou e noaʻa ai ʻoutou te ora mure ʻore i reira. ʻO taua mau parau ra hoʻi, tē faʻaʻite mai te parau nō Ietu i te taʻata nei. Nō reira, ʻimi ana e tātou i parau nā te Atua, E ʻitehia Ietu ia tātou, e nehenehe ai tātou e hoʻi atu i te ʻutuāfare metua ʻo tē tīaʻi mai ra ia tātou. Māuruuru te taeaʻe Sam, ʻorometua, terā noa ia tumu parau, te Atua e pīhaʻi iho ra ia tātou, Torota pene 1 ʻīrava 17, e aha tāna e faʻahiti ra? Tē parau ra Pauro ē, ʻōmua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei. E ʻoia tei mau i te mau mea atoʻa nei. Tē ʻite ra tātou ē tā Pauro e faʻahiti ra. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i niʻa noa aʻe, i roto i te ʻīrava 16, nāna hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa. Tē faʻahiti ra ia te parau o te poiete ra. Tōna auraʻa, mai tāʻu e faʻahiti inanahi ra, nā vai paʻi e tāpeʻa teie mau paraneta ʻo tei rere nei i roto i teie nei ao ra, tā tātou i niʻa i te raʻi. Nā vai paʻi e tāpeʻa? Tē parau ra te ʻīrava, tē haʻapāpū ra Pauro ē, ʻo ʻoia ia tei mau te mau mea atoʻa. Nāna e tāpeʻa i te mau mea atoʻa nei. Nō reira, mea pāpū maitaʻi, teie Atua i pihaʻi iho roa ia tātou, ʻāhiri paʻi terā Atua, ʻaita ʻoia e haʻapaʻo faʻahou mai ia tātou. ʻUa topa aʻena tātou, ʻua topa tari aʻena tātou. I teie ra mahana, tē ʻite ra tātou ē, eʻita hoʻi te Atua e faʻaruʻe noa aʻe i te mau mea tāna e poiete. Noa atu, ʻua topa i roto i te hara. Nō te mea, ʻua faʻaoti te Atua i roto i tāna poieteraʻa, eʻita ʻōna e haʻamāuiui i te reira. Eʻita ʻōna e faʻaruʻe i te mau mea atoʻa tāna i poiete. Tē tāpeʻapeʻa marū noa ra te Atua i tōna aroha i roto i teie nei ao, i roto i te mau mea tāna i poiete. ʻO tātou iho ā rā, tei ora nei i teie anotau hopeʻa. Nō reira teie piʻiraʻa, teie ʻevaneria mure ʻore o nā merahi e toru e faʻahiti ra. I te faʻahoʻiraʻa atu i tō tātou hīroʻa tumu, i tō tātou reo, i tō tātou feruriraʻa, i roto i te parau a te Atua. Nō te mea, nā te Atua e poiete ia tātou, nā te Atua e here ia tātou, nā te Atua e tuʻu i te aroha i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻAore hōʻē mea tā te taʻata i hāmani, i rave, nō te mea te ʻohipa tā te taʻata e rave nei, mau ʻohipa tano ʻore anaʻe. Nō reira, mea pāpū, mea raʻaraʻa maitaʻi te parau tā Pauro hinaʻaro e faʻahiti ra. Te mau mea atoʻa, e aha paʻi terā mau mea atoʻa? ʻUa tuʻu Pauro i terā taʻata ʻo Ietu Metia i roto i tōna ʻāʻau. I ʻite ai ʻoia ē, te mau ʻohipa atoʻa tāna hinaʻaro e rave, e ʻohipa ʻino anaʻe. Te ʻohipa maitaʻi rā, eʻita ia ʻoia e rave. Nō te aha? Nō te mea tē vai ra terā ʻaroraʻa i roto i te ʻino e te maitaʻi, i roto i te ʻiʻo e te vārua. ʻUa ʻite ra Pauro ē, te taime ʻoia ʻa fātata, ʻa hōroʻa ai ʻoia i tōna ʻāʻau i te Atua, i reira te mau mea atoʻa i te faʻaʻite marū noa mai. E tae roa mai i teie mahana. Nō reira, faʻahoʻi tātou i te Atua Ietu Metia i tōna vairaʻa. Maoti rā, mai te peu nāna i poiete ia tātou, nāna atoʻa e nehenehe e rapaʻau i te mau mea ʻino atoʻa i roto i tō tātou ʻāʻau nei. Nō te mea nāna i poiete, ʻo ʻōna anaʻe tei ʻite te mau mea e nehenehe tātou e rave. ʻĀreʻa rā tātou mai te peu e faʻaātea tātou i te Atua. Eʻita ia tātou e fānaʻo i te mau maitaʻi a te Atua. Pēneiaʻe e parau tātou, ʻoia, tē vai ra te tahi mau feiā faʻaroʻo ʻore i te Atua, tē fānaʻo atoʻa nei rātou te mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua, mea pāpū i te reira. Terā rā, tē vai ra te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa taʻa ʻē tā te Atua hinaʻaro ʻia ʻite atoʻa mai, ʻia ʻite te mau feiā atoʻa. E te reira, nō te mau tamariʻi a te Atua anaʻe ia, te mau feiā atoʻa tei faʻaroʻo iāna, e ʻo rātou anaʻe tei fānaʻo i te mau maitaʻi. Nō reira, e faʻaitoito ia tātou i teie mahana. Mai te peu ē, ʻua pāpū ia Pauro i te reira parau. Nāna i hāmani i te mau mea atoʻa. Nāna atoʻa e mau nei te mau mea atoʻa. Nehenehe tātou e tiʻaturi i roto i tō tātou mau fifi atoʻa. ʻO ʻoia anaʻe, ʻo Ietu Metia anaʻe tē nehenehe e tauturu, tē nehenehe e rapaʻau i te mau fifi tā tātou e fārerei nei. Tē toe noa ra ia tātou i te hoʻi atu iāna. I parau ai Ietu Metia, haere mai ʻoutou iāʻu nei, tei haʻarahi e te teimaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Nō reira, mea māramarama maitaʻi te piʻiraʻa a te Atua i teie mahana. Nō te aha te mau merahi e piʻi ai ia tātou ē, ʻa haʻamori, ʻa faʻahanahana i terā Atua poiete, te tai, te fenua, te raʻi, e te mau pape pihaʻa, nō te mea ʻua ʻite māramarama roa Ioane, nō Patamo, i te faufaʻa o terā, o taua taʻata, o taua Atua, tei pārahi i piʻi iho i te terōno o te Atua. Nō reira, faʻaitoito ana. Māuruuru ʻorometua, haʻapāpū-roa-raʻa, tē vai ra terā manaʻo e parau ra ē, ʻeiaha tei pīhaʻi iho noa ia tātou, tei roto roa rā te Atua ia tātou, nā roto i te mana o tōna ra Vārua Maitaʻi. Terā ʻīrava e parau ra ē, ʻaore ʻoutou i ʻite e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi, e hiero tō ʻoutou tino nō te Atua, e nohoraʻa, e pārahiraʻa nō te Vārua Maitaʻi. Terā ia hoʻi ʻīrava haʻapāpū-roa-raʻa ia tātou, ʻeiaha e pīhaʻi iho noa ia tātou, i roto roa rā ia tātou. ʻĀmene. Haere faʻahou ra tātou i mua. E aha te manaʻo o te feiā tuatāpapa, ʻoia hoʻi te parauhia les théologiens, i niʻa i te Atua? E aha te manaʻo? E aha tō rātou manaʻo i niʻa i te Atua? E Atua, tē parau ra paʻi rātou, e Atua ʻōtiʻa ʻore, e Atua vai tiʻa ʻore, ānei nei ʻorometua, nehenehe ʻoe e hōroʻa mai i te haʻamāramaramaraʻa i ʻō. Terā mau parau ē, e Atua ʻōtiʻa ʻore. ʻAita paʻi ʻōtiʻaraʻa tōna, ē? E, ʻua ʻite ʻoe, i roto i terā Atua poiete tā tātou e tuatāpapa nei, ʻaita hoʻi e ʻōtiʻaraʻa i roto i tōna parau. Tōna noa hoʻi huru, ʻaita e ʻōtiʻaraʻa. Tōna noa hoʻi, nāhea e parau nei, tōna noa aroha, ʻaita e ʻōtiʻaraʻa i tōna aroha. ʻUa here ʻōna, ʻua aroha ʻōna i tō te ao atoʻa. Te mau mea atoʻa tāna poiete, ʻua hōroʻa ʻōna i tōna ʻāʻau atoʻa. Teie nei rā, mea nāhea paʻi e nehenehe e faʻatāʻōtiʻahia te parau nō terā Atua? ʻUa ʻite ʻoe, mai te peu eʻita tātou e fāriu i tō tātou ʻāʻau, e hōroʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa i roto i terā Atua, nā tātou noa iho e faʻaʻōtiʻa i te mau ʻohipa a te Atua. Eʻita te Atua e tāʻōtiʻa i tōna parau. Nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, i roto anaʻe i roto i te Pīpīria, tō te Atua faʻaʻiteraʻa i tōna taʻatoʻaraʻa i te taʻata. Mea nāhea tātou e nehenehe e tāʻōtiʻa i te mau mea tā te Atua e faʻaʻite ra nōna, ʻia tāpiri na tāua i te Pīpīria mā te parau ē, teie Pīpīria e ʻere mea faufaʻa, ʻaita e haʻapaʻo ra i tōna parau. Nā vai e tāʻōtiʻa? E ʻere ānei nā ʻoe? Nā ʻoe iho. I ʻō nei, eʻita, i ʻō nei, te mau feiā tuatāpapa i roto i te parau a te Atua. ʻUa māramarama rātou i te reira. Tē vai ra te tahi mau taime, te tahi mau feiā tuatāpapa. Mā vāhi noa parau tā rātou i ʻite, ʻua navaʻi roa i reira. Nō tātou rā i teie mahana, haʻamaitaʻi tātou i te Atua, nā roto i te mau rāveʻa atoʻa, nā roto i te mau tāvini atoʻa, i faʻaʻite huʻahuʻa roa ia tātou i teie mahana, i te anotau hopeʻa. ʻAhiri tātou i ora mai i roto i te mau tau i muri mai, eʻita tātou e nuʻu i roto i te parau nō te ʻite, ʻo te ʻiteraʻa i teie mahana. ʻAuaʻe rā te mana o te Vārua Maitaʻi, i hōroʻa ai te ʻite, te māramarama i roto i te mau tāvini o te Atua, i faʻaʻite huʻahuʻa roa mai te aroha e te huru o teie nei Atua poiete. Terā rā, i te tahi vāhi, tē vai ra te tahi mau feiā tuatāpapa, e faʻaʻite noa rātou i te mea tā rātou i ʻite. E i ʻō nei, tē toe noa ra ia rātou, ʻia faʻaʻite te mārama, te hōhonuraʻa, e te taʻatoʻaraʻa o te Pīpīria. Nō te mea, eʻita vau e parau ē mea maitaʻi aʻe vau i roto i te tātararaʻa i te Pīpīria, ʻaita roa. I teie mahana, tē ʻite ra vau ē, e tē ʻite atoʻa ra tātou ē, ʻaita hoʻi tātou e navaʻi i te tuatāpaparaʻa i te Pīpīria. E tuatāpapa noa tātou i te Pīpīria, mea rahi te mau ʻohipa tā tātou e ʻite nei. Mau mea ʻāpī, mau manaʻo ʻāpī, mau huru ʻāpī. Tē faʻaʻite ra ia tātou ē, te parau a te Atua, e parau ora teie. E tuatāpapa anaʻe tātou i te Pīpīria, e faʻaʻite huʻahuʻa roa te Atua i tōna parau ia tātou. Maoti teie mau tāvini ʻo tei pāpaʻi i te Pīpīria. Maoti te mau tāvini nō te tātararaʻa i teie Pīpīria, te hōhoʻa mau tā tātou e ʻite nei, tē faʻaʻite ra ia tātou ē, ʻo vai terā Atua. ʻO vai terā Atua. Māuruuru ʻorometua. Haere faʻahou ā tātou i mua, ʻahani te taeaʻe Sam, tē parau ra tā tātou nei tumu parau ē, te Atua poiete. Te Atua i te poieteraʻa, e i teie mahana, te hōʻē Atua e pīhaʻi iho ra ia tātou. E aha tā Itaia, pene 57, ʻīrava 15, e faʻapāpū mai ra ia tātou i teie nei? E, māuruuru. Itaia, pene 57 e te ʻīrava 15. Nā ʻō ra te taiʻoraʻa, tē nā ʻō mai ra hoʻi ʻo Iehova, ʻo tei mana e tei teitei, ʻo tei pārahi mure ʻore, nōna te iʻoa moʻa ra, e i te vāhi teitei e te moʻa vau e pārahi ai. E i te taʻata ʻāʻau tātarahapa e te haʻehaʻa ra, e faʻaʻanaʻana ai i te ʻāʻau o te haʻehaʻa ra, e faʻaitoito hoʻi i te ʻāʻau o te taʻata tātarahapa. Nō reira, i roto i te ʻīrava e piti manaʻo tāʻu tāpeʻa mai ra. Te Atua, tei niʻa ʻōna ia te hōʻē terōno teitei. I niʻa aʻe ʻoia i te mau ʻohipa atoʻa tāna i poiete, tāna i hāmani. E i niʻa aʻe, teie nei, i roto rā i tō tātou nātura taʻata, mai te mea ra, tē hiʻo noa ra paha tātou i niʻa i tō tātou nei paraneta, e hiʻo ra, tē hiʻo nei i te mau ʻaivānaʻa o teie nei ao, te mau ao i rāpae aʻe i tō tātou nei paraneta. ʻUa ʻite mai tātou, ʻua tae roa mai teie taʻata ʻo Thomas Pesquet. ʻO vai ʻoia, ʻua haere na ʻoia i roto i te reva, ʻua pārahi na ʻōna te tahi tau ʻāvaʻe i roto i te mau mauhaʻa tā rātou i hāmani i roto i te reva, 400 noa, 400 kilometera te teitei, e te ʻōtiʻa ia tā rātou i haere, mea tē vai atu ra te ʻaʻanoraʻa o te ʻunivera, ʻaita i roaʻa ia rātou ki tuatāpapa, tae roa mai i teie mahana. E tē parau mai nei ra ʻo Itaia ē, tē nā ʻō mai ra hoʻi ʻo Iehova, ʻoia hoʻi te Atua poiete, ʻo tei mana, e tei teitei, e tei pārahi mure ʻore, nōna te iʻoa moʻa, tei te vāhi teitei tōna pārahiraʻa. I niʻa aʻe ʻoia i te mau mea atoʻa tāna i hāmani. ʻO vai paʻi ia te Atua tā tātou e faito atu iāna? ʻAi, tō tātou, te mau atua, tō tātou, te mau atua tā te taʻata i hāmani, i faʻanaho, e haʻamori ana rātou, tē vai noa nei rātou, i niʻa iho noa teie paraneta i te fenua nei. ʻĀreʻa rā te Atua mana hope ʻo Iehova, tā te Pīpīria i heheu mai nō tātou, tei niʻa aʻe ʻoia i teie mau paraneta, tei niʻa aʻe ʻoia i te mau fetiʻa atoʻa e vai nei, tā tātou e nehenehe e mātaʻitaʻi, mea, te vāhi hopeʻa ra o te ʻīrava tē nā ʻō ra, e faʻaʻanaʻana aʻe ā i te ʻāʻau o te haʻehaʻa ra, e faʻaitoito hoʻi i te ʻāʻau o te taʻata tātarahapa. Noa atu ā teie teitei, te hanahana, te vairaʻa o te Atua, i roto i tōna mana hope, tē faʻaʻite ra te pae hopeʻa, tei roto, tē haʻapaʻo mai ra te Atua, e tē pārahi atoʻa mai ra ʻoia, i roto i te taʻata o te tātarahapa tōna ʻāʻau, tē faʻaruʻe ra tōna haereʻa piʻo, nō te hoʻi mai te Atua ra, e fāriʻi te Atua iāna. Te reira paha te vāhi faufaʻa rahi tā tātou e tāpeʻa mai, i niʻa i teie tumu parau paʻi, te hōʻē Atua i pihaʻi iho roa ia tātou i teie mahana nei. Nō reira, nehenehe tātou e ʻimi iāna, mea rahi te mau ʻīrava tā tātou hiʻo mai, tei pihaʻi iho roa te Atua ia tātou. ʻAita e faufaʻa e rave i te mau pahi reva, nō te haere atu i te vāhi teitei ʻaore rā hia ra, nō te ʻimiraʻa i te Atua, tei roto pū roa ia tātou nei. E ʻia au terā ʻīrava tā ʻoe e faʻahiti ihora i ʻaroʻa iho nei, i roto i te Torinetia, inaha, hiero tō tino nō te Vārua Maitaʻi. Te hinaʻaro tō te Atua e pārahi roa mai roto ia tātou, mai te peu e ʻiriti atu tātou te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau. E ʻia au te manaʻo o te ʻorometua Manate, nā vai e tāʻotiʻa, nā ʻoe iho, ʻia tāpiri ʻoe te ʻōpani o te ʻūputa ʻāʻau, e ʻite ia te Atua e faʻahepo mai. Inaha, te parau atoʻa ra i roto i te ʻApotarupo pene 3 20, inaha, tē tiʻa nei au i te ʻūputa, e tē pātōtō atu nei. E ʻia ʻiriti mai te hōʻē tōna ʻāʻau, tōna ʻūputa ʻāʻau, e tomo atu ia vau i roto iāna. ʻAmu atu i te maʻa i ʻōna ra, e ʻoia hoʻi i ʻō nei, i ʻō nei. Nō reira, tō tātou Atua, noa atu ā tōna teitei, tōna mana hope, tē hinaʻaro nei te Atua e tāparu ia tātou, ʻia ʻiriti te ʻūputa o tō tātou ʻāʻau, ʻia nehenehe ʻōna ʻia tomo mai. E ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia riro ei manihini i roto i tō tātou oraraʻa, e nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi tō tātou haereʻa terā mahana e terā mahana. Māuruuru te taeaʻe Sam. ʻOrometua, tē taiʻo nei au i te puta Ioane, pene 17, ʻīrava 23. Ioane, pene 17, ʻīrava 23. Taiʻo ra vau. E i roto vau ia rātou, e i roto ʻoe iāʻu. ʻIa tiʻa tō rātou ʻāmuiraʻa, E ʻia ʻite tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai, e ʻua here mai ʻoe ia rātou, mai iā ʻoe e here mai iāʻu nei ra. ʻAhani ʻorometua, teie te hōʻē haʻapāpūraʻa, mea, e i roto vau ia rātou, e i roto ʻoe iāʻu. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, teie nei parau tā Ioane i pāpaʻi, i roto ia te oraraʻa o Ietu Metia, e tōna ʻatiraʻa e te Atua Metua. I ʻō nei, tē faʻahitihia ra te parau nō te hōʻēraʻa o nā taʻata toʻopiti. Te Atua Metua e ʻo Ietu Metia. Mai tāʻu i faʻahiti inanahi ra, nāhea tātou e nehenehe e faʻatūʻati ai tātou i te Metia, mea nā roto ia i terā manaʻo ē, ʻo Ietu Metia, e tamaiti nā te Atua, e ʻere anaʻe te tamaiti a te Atua, e tamaiti atoʻa rā nō te taʻata nei. E nō reira, nō te mea ʻua ʻahu mai ʻoia i terā natura taʻata mai iā tātou ra te huru, ʻa tiʻa noa atu ai te natura Atua, nō te mea rā ʻua ʻahu mai ʻoia i teie natura taʻata, i nehenehe ai ʻoia e faʻatūʻati iā tātou e ʻōʻona. I teie nei rā, i roto i teie ʻīrava, mai te peu ē ʻua hōʻē Ietu Metia e tae noa atu i te Atua Metua, tē parau ra ʻo Ietu ē, e i roto vau ia rātou, te auraʻa, i hea roa ʻo Ietu i te pārahi ra, i roto i tō tātou ʻāʻau. Mea nāhea ʻo Ietu i riro mai mai iā tātou? ʻUa fānau mai hia ʻoia, mai roto mai te ʻōpū o te hōʻē metua vahine. ʻUa fānau atoʻa mai tātou mai te reira. E nō reira, nehenehe ʻoia e parau ē, e i roto vau ia rātou, nō te mea ʻo vau atoʻa, e taʻata atoʻa vau, e i roto ʻoe iāʻu. Mai te peu ʻua piri roa te Atua Metua e ʻo Ietu Metia, e aha atu ā paʻi te piriraʻa iā ʻoe te taʻata nei. E haʻapāpū nei te aroha o te Atua i ʻō nei. Nā roto iā Ietu Metia, ʻua piri roa tātou, ʻua hōʻē tātou i te Atua Metua. Mai te peu ra, mai te peu ra, eʻita tātou e fāriʻi i teie mahana iā Ietu Metia, ei ārai, ei hoa pāpū, ei faʻaora nō tātou, eʻita tātou e piri paʻi i te Atua Metua. Mea pāpū maitaʻi te parau a te Atua. E nō reira, ʻeiaha tātou e faʻahuru ʻē i te parau, nō te mea, te parau a te Atua, mai te peu ē, mea nā roto atu tātou iā Ietu Metia, e ʻere nā roto i te Atua mau taʻata, e haere atu ai tātou i niʻa i te raʻi, e pārahi atu ai tātou, e hōʻē atu ai tātou i te Metua ra, mea nā roto anaʻe iā Ietu Metia, e ō ai tātou, e hōʻē ai tātou i te Atua Metua. E terā parau nō tātou ia i teie mahana. E nō reira, ʻia tiʻa tō rātou ʻāmuiraʻa, te mau vāhi atoʻa tātou e pārahi ai, i terā vāhi e terā vāhi. Mai te peu ē, tei roto tātou i te Metia, tei roto atoʻa ia te Atua Metua. E ʻia ʻite i tō te ao, e nō ʻoe au i tono mai. Nā roto i te mau rāveʻa tā tātou e rave nei, haʻapūrororaʻa i tāna ʻevaneria mure ʻore. Tē faʻaʻite ra tātou ē te huru mau o terā Atua. Nō te mea, ʻaita ʻo Ietu Metia haere mai roto i teie nei ao nō te faʻaʻite i tōna huru mau. Faʻaʻite rā ʻōna i te huru o tōna Metua tāne. Tē ʻite ra tātou ē te hōʻēraʻa o te Atua Metua, o te Atua Tamaiti, e te Atua Vārua Maitaʻi, tei roto atoʻa ia iā tātou. Mai te peu paʻi ē, tei roto tātou i te Atua, mai te peu tei rōpū te Atua toru tahi iā tātou. E besoin faʻahou ia tātou te tahi nahoʻa taʻata ʻia hiʻo mai tātou, ʻaore rā ʻua navaʻi noa i reira. Manaʻo nei, ʻua navaʻi noa i reira. ʻIa ʻite mai te mau feiā atoʻa iā tātou ē, e ʻere faʻahou tātou terā e ora ra. ʻO te Metia ra, ʻo te Atua Metua ra, te Atua Vārua Maitaʻi ra, e ʻite mai rātou te hanahana, e te hinuhinu o te Atua ra. Nō reira, terā riʻi paʻi ia te tahi manaʻo e nehenehe e tātara mai, mai roto mai teie nei manaʻo o Ioane. Terā rā, ʻia here tātou i te Atua, ʻia pārahi, ʻia pūhapa tātou, ʻia noho tātou i roto iāna, e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Māuruuru ʻorometua, māuruuru ʻino, nō teie mau haʻapāpūraʻa. ʻAhani te taeaʻe Sam, e aha te parau ʻāpī rahi nō niʻa i tō tātou Atua? Māuruuru, ʻia au i te mau ʻīrava tā tātou e hiʻo mai, te mau pāpaʻiraʻa tē hōroʻa mai tauturu ia tātou, nō te feruriraʻa i tō tātou Atua, i te vāhi i roaʻahia i tō tātou faito te taʻata nei. Te parau ʻāpī faʻahiahia tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō niʻa i tō te Atua mana hope, te Atua, te hāmani, te poiete, maori rā, i roto paʻi tōna faito teitei, roto tōna hanahana, tōna mana faito ʻore. E i niʻa aʻe ʻoia i te mau ʻunivera atoʻa, ʻeiaha noa i tō tātou noa paraneta, teie paraneta tā tātou e pārahi nei. I roto rā i te mau paraneta atoʻa, i roto i te ʻunivera, mai te mahana, te ʻāvaʻe, te mau fetiʻa rau atoʻa, tei niʻa aʻe te Atua i te reira. E te parau ʻāpī ʻoaʻoa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻua rātere mai paʻi ia te Atua, mai niʻa mai i tōna terōno teitei, i rāpae mai i te mau ʻunivera tā tātou e nehenehe e raʻehia i tō tātou faito nei. ʻUa pou mai te Atua i rotopū ia tātou i niʻa i teie paraneta i tō tātou. Nō te aha? Nō te mea ʻua tāiva tātou i te Atua, ʻua rave i te hara, ʻua topa roto i te hara o teie nei ao, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe mai ia tātou i niʻa i te paraneta. ʻUa haere mai Ietu, nō te faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua. Nō reira, te Atua mana hope, e Atua atoʻa ʻoia mana hope atoʻa i roto i tōna aroha. ʻĀreʻa rā, nā tātou e tāʻōtiʻa nei i te aroha o te Atua. ʻUa fāriʻi tātou, fānaʻo ia tātou i tōna aroha, e tāna hāmani maitaʻi, e fānaʻo atoʻa tē fafau mai ra Ietu, te parau nō te ora mure ʻore. ʻIa mau tātou i roto i te faʻaroʻo. ʻĀreʻa rā, ʻia ʻore tātou e fāriʻi, ʻia tāiva tātou i parau nā te Atua, ʻua tāʻōtiʻa ia tātou nō te tomoraʻa atu i roto i te reira ora mure ʻore. Nō reira, nā tātou e rave i tā tātou faʻaotiraʻa, e rave i te māʻitiraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori, ʻo vai tā tātou e faʻahanahana, ʻo vai tā tātou e mataʻu atu. ʻAita atu mea tā te Pīpīria e hōroʻa mai, e faʻahanahana tātou i te Atua tei hāmani i te raʻi i te fenua. Nō tōna aroha, ʻua haere roa mai, nā roto ia Ietu, e faʻaʻite mai ia tātou te rāveʻa, e nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te ora mure ʻore, i roto ia Ietu Metia. Manaʻo vau, te reira paha te parau ʻāpī faufaʻa rahi roa, e te faʻahiahia, tē au ia tātou ʻia tāpeʻa mai, ʻa tāmau atu ai tātou i te tuatāpapa i te parau nā te Atua, tē vai atu ra te mau faufaʻa hau atu ā i teie tā tātou e ʻāparau nei, tā te Pīpīria i heheu mai, e haere ana te taʻata, ʻia nehenehe ʻia hoʻi i te Atua ra. Māuruuru te taeaʻe Sam, tē haʻapāpū mai atoʻa ra Mataio pene 28, i te ʻīrava 20 i te pae hopeʻa, tē haʻapāpū mai ra ia tātou, te parau hopeʻa tā Ietu i hōroʻa mai, e inaha, tē pīhaʻi iho atoʻa vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Terā rā, ʻorometua, e aha te mau taʻahiraʻa tē au ʻia rave nō te oraraʻa e pīhaʻi iho ra i te Atua? Faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ʻoia mau, ʻia pāpū maitaʻi. Nō te mea tā Ietu mea pāpū maitaʻi, tē pīhaʻi iho vau ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Tātou rā, e aha te taʻahiraʻa tā tātou e au ʻia rave, ʻia ora roa i pīhaʻi iho ra i te Atua? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e aha te mau taʻahiraʻa? Hōʻē anaʻe taʻahiraʻa e tāpae ai tātou i te Atua. Maoti rā ʻia haere tātou ia Ietu ra. Tē piʻi nei Ietu Metia ia tātou i haere mai. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto hoʻi i terā ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai. Tē piʻi iho noa te Atua ia tātou. Nā vai, e aha paʻi te rāveʻa e nehenehe tātou e ʻite, e ora i taua fātataraʻa tō Ietu i piʻi iho ia tātou? Maoti rā, mai tā tātou i ʻite inanahi ra, ʻia nānā tō mata i niʻa, e ʻite ai tātou te hanahana, te mana o te Atua. Nō te aha rā tātou ʻaita tātou e ʻite nei i te Atua? Nō te mea, e maʻi mata tō tātou. ʻUa matapōhia tātou. Terā mata, te mata ia o tō tātou ʻāʻau. Tē piʻi iho noa Ietu ia tātou. Tē toe noa ra ia tātou i te hiʻoraʻa iāna, i te nānā atu ʻo tātou iāna. I parau ai te Atua, i roto i te Mataio, i te pene 11, i te ʻīrava 28, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa i haʻa rahi, e te teiaha i te hopoiʻa, e nāʻu ʻoutou i faʻaora. E aha ia te rāveʻa, e aha ia te taʻahiraʻa tā tātou e ʻia rave? Maoti rā, ʻia tuʻu tātou i te ʻāvae mātāmua i mua, i i roto i te ʻimiraʻa i te Atua. Mai te peu e rave noa hoʻi tātou i tō tātou hinaʻaro i roto i teie nei ao, mā te ʻore haʻapaʻo i te Atua, eʻita te Atua e fātata mai ia tātou, noa atu tei pihaʻi iho noa ʻoia ia tātou, nō te mea rā ʻaita tātou e fāriʻi nei. E aha te tahi mau rāveʻa? Tē hōroʻa nei te Pīpīria ia tātou rave rahi mau rāveʻa. Maoti rā, ʻia pure tātou i te Atua. Nā mua roa tātou e pure, e ʻo ia tātou ʻia hiaʻai, ʻia hinaʻaro tātou iāna. Mai te peu eʻita tātou e hinaʻaro i te Atua, ʻaita tā tātou pure e ʻanaʻanataehia mai. Eʻita atoʻa tātou e ʻanaʻanatae i te pure, nō te mea ʻaita paʻi terā hiaʻai e hōroʻa nei ia tātou i te itoito i te fātata atu tātou iāna. Nō reira, faʻaitoito, mea rahi te mau rāveʻa, ē? Te rāveʻa mātāmua rā, mātāmua roa rā, ʻia hinaʻaro tātou, ʻia hinaʻaro tātou i te Atua. Māuruuru ʻorometua, tē haʻapāpū mai ra teie nei te mau taʻahiraʻa, tā te Atua faʻanahoraʻa, mea pāpū maitaʻi, tei pīhaʻi iho ʻōna ia tātou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Te toeʻa, tei ia tātou ia te māʻitiraʻa. Nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai nei teie nei faʻanahoraʻa, ʻo tē ʻāpeʻe mai mai te ʻōmuaraʻa e tae roa mai i teie taime, ʻua tae tātou i te taime hopeʻa nō te pūʻohuraʻa, e au tātou ʻia faʻaitoito, ʻia rave i te hōʻē māʻitiraʻa, māʻitiraʻa i te Atua ānei, ʻaore rā māʻitiraʻa i te tahi ʻēʻa atu. Te reira, te tiʻamāraʻa ia tā te Atua i hōroʻa mai i te taʻata tātaʻitahi nō te māʻitiraʻa. Hinaʻaro ʻoe e ora i te oraraʻa i pīhaʻi iho ra i te Atua, ʻa tāpiri i pīhaʻi i te Atua, e ʻa hinaʻaro i te Atua, ʻa hinaʻaro roa i te Atua, e ʻa tuʻu i te Atua nā mua roa i roto i tō ʻoe oraraʻa. ʻŌna nā mua roa, e riro ʻōna e hōroʻa mai te mau mea atoʻa tā ʻoe e manaʻo ra nō taua mahana ra. ʻIa ʻite mai tātou, te mau mahana tātaʻitahi, nā te Atua e faʻanaho mai tā tātou tāpura ʻohipa. Tē vai ra tō tātou manaʻo, tē vai ra tā tātou mau faʻanahoraʻa. ʻIa vaiiho anaʻe ra tātou nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, e manuia te mau mea atoʻa. Nō reira, tē vai nei te hōʻē ʻīrava haʻapāpū atoʻa ra ia tātou, i roto i te Itaia, pene 43. E taiʻo mai tātou tē nā ʻō ra, teie nei rā, tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻo tei hāmani iā ʻoe, e Iatopa. Huri noa paʻi ʻoe ia Iatopa, ʻo ʻoe, ʻo tei hāmani iā ʻoe. E ʻo tei hāmani iā ʻoe, e ʻĪteraʻera. Huri noa atu iā ʻoe. Tē nā ʻō ra, ʻeiaha e mataʻu, ʻua faʻaorahia ʻoe e au. Nāʻu i maʻiri i tō iʻoa na, nōʻu ʻoe. ʻIa haere ʻoe nā raro i te moana ra, tei pīhaʻi iho vau iā ʻoe. E ʻia nā raro i te pape tahe, e ʻore ʻoe e nīnāhia. ʻIa haere ʻoe nā roto i te auahi, e ʻore ʻoe e vera. E ʻore hoʻi te ura e mau mai i niʻa iā ʻoe. ʻO vau hoʻi tō Atua, ʻo Iehova, ʻo tei moʻa i ʻĪteraʻera nei, ʻo tō ʻoe ia ora. Nō reira, tē hōroʻa noa mai ra te Atua i te mau rāveʻa atoʻa. ʻIa nehenehe tātou ʻia rave i te hōʻē māʻitiraʻa pāpū. Mai tā Mōte i parau i te tamariʻi ʻĪteraʻera. Tei mua iā ʻoe te ʻino e te maitaʻi. Tei mua iā ʻoe te pohe e te ora. Terā rā te parau a te Atua iā ʻoe. ʻA māʻiti i te ora, ʻia ora ʻoe. ʻA rave i te maitaʻi, ʻia maitaʻi ʻoe. Nō reira, ʻaita te Atua e faʻahepo mai nei iā tātou. ʻAita roa atu ʻoia e faʻahepo mai nei iā tātou. Tei iā tātou noa te māʻitiraʻa. E aha te Atua e hōroʻa mai i taua māʻitiraʻa ra i roto i te taʻata tātaʻitahi? Nō te faʻaʻiteraʻa mai iā tātou. Nō te māʻitiraʻa, te niu ia o tōna here i niʻa i te taʻata i teie nei ao. Te niu ia o tōna here. Nō reira, ʻoutou te mau hoa e faʻaroʻo mai ra. Faʻaitoito anaʻe. Faʻaitoito anaʻe. Teie faʻanahoraʻa o te pūroro, te haʻapūrororaʻa o te reo, te tiʻaturiraʻa, nō te hōroʻaraʻa atu ia, nō te ueueraʻa atu i te tahi mau māʻa vārua o tā te Atua i hōroʻa mai nā tātou i roto i te Pīpīria, ʻia nehenehe tātou tātaʻitahi, ʻia māramarama i te vāhi ʻaita i māramaramahia, e ʻia nehenehe, nō te mea fātata Ietu i te hoʻi mai, ʻia nehenehe tātou ʻia rave i te hōʻē māʻitiraʻa pāpū mau. E ʻia nehenehe ʻia ora, ʻa ora i pīhaʻi iho ra i te Atua. Te reira noa te vāhi e maitaʻi ai tātou. Parau tiʻa, tē hiʻa nei tātou, tē hape nei, mea nāna rā te mata i niʻa, ʻia nehenehe ʻia hiʻo tūtonu atu i niʻa iho i te Atua. E hororaʻa rahi teie tā tātou e horo ra. Terā rā, tē parau ra ē, ʻa haʻapae te mea ʻino, ʻa haʻapae te hara, e ʻa horo i teie hororaʻa. Mā te tiʻatonu te mata i niʻa iho ia Ietu, ʻo ʻoia te ora, e tē tīaʻi mai ra ia tātou. Nō reira, mau hoa here, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou tātaʻitahi, e ʻia tauturu mai ia ʻoutou i te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, e ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia tauturu mai ia ʻoutou i te māramarama hau faʻahou atu ra i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. E nā te Atua hoʻi e tauturu mai ia ʻoutou i roto i te roaraʻa o teie mahana. E fārerei faʻahou ā tātou ananahi. E nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e faʻaoti mai i tō tātou nei pure. Māuruuru roa. ʻOia, māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Atua mana hope, te Atua o te hāmani, te raʻi, te fenua, e te tai, e te pape pihaʻa ra. ʻO ʻoe te hau aʻe i te teitei i te mau mea atoʻa e vai nei. Tē ʻite ra mātou i te reira, nā roto i te mau ʻohipa atoʻa tā ʻoe i hāmani, tā ʻoe i poiete. I roto i te ao, tē ʻite nei mātou i te mahana, i te hitiraʻa mai, e tura mai tō mātou nei mau fenua, e i te ruʻi, te pō, tē ʻite nei mātou te mau fetiʻa, te mau paraneta e ʻanaʻana ra i roto i te raʻi, ʻo tē faʻaʻite mai te reira, e ʻohipa nā tō rima i rave. E i niʻa i tō mātou nei paraneta tē vai nei te natura, he ʻūrī, e ʻo tē hōroʻa mai nei te māʻa, te mea e au nō mātou i roto i te oraraʻa nei. Nō reira tō mātou Atua, ʻo ʻoe atoʻa rā te Atua rahi, tei ʻī i te aroha, i te hāmani maitaʻi. E te reira aroha, te reira hāmani maitaʻi, ʻua faʻaʻite-atoʻa-hia mai ia mātou, nā roto ia Ietu, ʻo tē haere roa mai i te fenua, roto i te natura o te taʻata, ʻo tē fāriʻi ʻia pohe i niʻa i te tātauro, ei tāraʻehara nō mātou te taʻata hara nei, nō te faʻaoraraʻa ia mātou. Nō reira tō mātou Atua, e haere tiʻa mātou ia vai ra e ʻimi ai te ora. ʻAita atu Atua, ʻo ʻoe anaʻe. Nō reira, haʻamaitaʻi mai tō mātou Atua i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei teie nei mau haʻapurororaʻa parau. ʻOia mau, ʻaita e ravaʻi noa i roto i tā mātou nei ʻāparauraʻa. ʻIa tauturu-atoʻa-hia rā rātou te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia ʻimi atu ā rātou i te hohonuraʻa o tā te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro ra e haʻapiʻi atoʻa ia rātou, e faʻaʻite ia rātou nō niʻa i tō ʻoe mana rahi. ʻIa nehenehe rātou ʻia tuatāpapa i roto i tō rātou ʻutuāfare i te parau nā te Atua, ʻoia hoʻi te Pīpīria, ʻia nehenehe rātou ʻia ineine atoʻa nō tō ʻoe ra hoʻi-faʻahou-raʻa mai. Nō reira tō mātou Atua, i te aroha mai tā mātou pure tāparu, e faʻatae atu nei ā i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.